Ҫӗнӗ вӑхӑтри вулавӑш. 21-мӗш ӗмӗрте библиотекӑна ҫӳрекенсем кӗнеке пуянлӑхӗпе паллашнисӗр пуҫне чунпа канма та, ӑсталӑх лаҫҫисене хутшӑнма та пултараҫҫӗ. Модельлӗ вулавӑшсем кашни муниципалитетрах пулмалла. Ҫапларах хушу пачӗ республика ертӳҫи Олег Николаев Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи стратегиллӗ аталану тата проект ӗҫ-хӗлӗн канашӗн черетлӗ ларӑвӗнче. Республикӑра 12 наци проекчӗпе килӗшӳллӗн регион шайӗнче 48 программа пурнӑҫланать. Олег Николаев ҫитес ҫулсем валли тӗллевсем палӑртнӑ май кашни муниципалитетрах сахалтан та пӗр модельлӗ вулавӑш йӗркелемеллине каларӗ. Шӑпах вӗсем кӗнеке культурине упракан вырӑна килекенсен йышне тата мероприятисен шутне ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Республикин культура министрӗ Светлана Каликова палӑртнӑ тӑрӑх, Кӑҫал Патӑрьел, Муркаш тӑрӑхӗсенче тата Ҫӗнӗ Шупашкарта модельлӗ вулавӑшсем уҫнӑ. Авӑн, юпа уйӑхӗсенче республикӑра хальхи йышши тата виҫӗ библиотека хута каймалла. Культура наци проекчӗ пулӑшнипе пурнӑҫа кӗртнӗ тепӗр ҫӗнӗлӗх – автоклубсем. Вӗсем лайӑх ӗҫленине палӑртрӗҫ ларура. Икӗ ҫулта тепӗр вунӑ автоклуб уҫма палӑртатпӑр, пӗлтерчӗ Олег Николаев. Культура хутлӑхӗ проект вара 19 объекта пырса тивет. Хальлӗхе сакӑр ҫӗрте ӗҫсем вӗҫленнӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Пырочкина, Павел Ритков.